Ambil jaket dek, dingin. Komba bang. Jadi Siko cuma parkir. Hah? Adek mau kemana, Dek? Ngopi di kebun kopi ya, Dek? Seladang kafe. Alah, masak apa apa? Hah? Motor boleh bagus gym ya? Iya. Buah labu. Foto, Dek. Kiki lagi berjalan. Labu asli tumbuh. Kedek. Gedang. Ada, Dek. Kau labu Jepang yang digulai-gulai umak tu, Dek. Ha. Kedek. Gedang. Ada, Dek. Kau labu Jepang yang digulai-gulai umak tu, Dek. Ha.